Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buah barakalun mandum. Malam nyoe tanyoe ka meurumpok lom melalui channel YouTube Imran Pasé. Kru seumangat keu ureuëng droeneuh mandum nyang seutia sabe nonton channel YouTube Imran Pasé. Channel yang sangat sederhana, selalu menampilkan video-video tentang Aceh maupun video-video viral lainnya. Jadi, mohon maaf, pada malam ini saya akan membuat sebuah konten ataupun video dalam bahasa Aceh. Mohon maaf, subscriber saya yang dari luar Aceh ataupun yang berada di Jakarta, di Medan. Saya ingin membuat sebuah konten tentang Abusyik Ureuëng Gasien. Jadi, informasi baroe, Abusyik Ureuëng Gasien geuneuk woe u Aceh karena geuneuk saloh droe geuh dalam situasi COVID-19 nyoe ataupun ureuëng laén sedang fokus keu virus corona, Abusyik nak woe, nak saweue gampông. Karena ka treb ka rindu, rindu tanoh keulahiran, ka treb hana geuwoe, ka sekitar ka 10 thon hana geuwoe. Jadi, rakan lôn peureulée lôn bithée bak droeneuh. Hana peue susah neuh bila Abusyik woe, enteuk han akan bermasalah, akan han pukon bebas jih, han idrop lé polisi, bék ragu droeneuh. Ngon awak FBI mantong, ngon anggota FBI, FBI mantong ka seb. Hana payah roh geutanyoe, mungken jih han teumeung drop lé polisi. Karena le that masalah, le that hinaan-hinaan dan cacian fitnah yang disebarkan melalui video-video Facebook nyang ipeugét lé Abusyik Ureuëng Gasien nyan dan melalui channel YouTube jih, Abusyik Ureuëng Gasien. Mungken ureuëng droeneuh tuwoe neuh, bacut lôn peutrang bak ureuëng droeneuh. Abusyik Ureuëng Gasien nyan, nyan nama gelar ataupun nama iboh keudroe. Nyang nan droe Musliadi bin M Jalil. Yah jih Teungku M Jalil almarhum ka meuninggai. Sesuai dengan nan ni, karena jih memang dasar Gasien, adak gampông kon Gasien. Gampông di Sukajaya, Gampông Sukajaya, Kecamatan Muara Tiga, Pidie, ataupun nyang leubeh droeneuh turi, Laweueng. Jadi wajar jih Abusyik Ureuëng Gasien sesuai dengan nan, karena gasien dalam segala bidang. Gasien ilmu, gasien pendidikan, gasien akhlak, gasien adab, dan gasien segala-galanya bak jih. Meunurot lôn payah tabalek nan jih. Abusyik Ureuëng Fakir. Jadi, dalam video malam nyoe lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, bah jiwoe jih keudeh u gampông, geutanyoe sebagai warga Aceh, bék taganggu jih. Ilôn pih hana lôn ganggu jih. Meunyoe iwoe, teuma meunyoe meurusan dengan ureuëng anggota FBI ataupun ureuëng santri dayah nyang beuribu jumlah jih, nyan hana urusan ngon geutanyoe. Karena padub-padub buleuen nyang ka likot na pernah di-inbox lôn. Bunyi jih lagée nyoe. Bunyi nyang di-inbox lôn. Hai asée, hai asée mata sarok. Apabila lôn woe u Aceh, kah han leupah ka ganggu lôn. Meunyoe ka ganggu lôn, siôn bulée lôn duroh, putéh tanoh Aceh. Aléh peue maksud hana teupeue lôn nyan. Lôn warga negara Kanada, hai asée meukurab, ikheun keu lôn. Meunyoe siôn duroh bulée lôn di Aceh, ikutok nanggroe-nanggroe lé Kanada. Nyan ban hana lôn balah ilôn, nyang lôn balah takot panyang teuk kan. Ketika tabalah, screenshot, i-share bak Facebook, itampilkan bak Facebook. Seperti biasa, seperti biasa nyang dilakukan lé jih. Lakée imbui HP gob, lakée KTP gob. Ketika lheueh tajok KTP keu jih, foto, screenshot, bagi keu seluruh FB dan postingan-postingan FB jih. Ha, nyang keu nyan sagai keumampuan jih. 5 thon ka jihujat ulama, hana keujadian sapeue pih. Hana goe. Ipeugah aneuk buah di Aceh meuribée, abu nyoe, abu jih akan troh. Ka kirém KTP keunoe, ka kirém KTP keunoe. Ha, bahasa jih. Hai aneuk bajeueng, ka kirém KTP keunoe. Ha, ka eu han meuhambo tak. Nyan ancaman jih sabe-sabe. Siapa pun yang menentang dan melawan jih. Padahai nyan cuma gertak sambal, haba jih saban lagée ék gateuk. Haba jih saban lagée ék gateuk. Enteuk gateuk. Ka teuk binatang ubeuet, teuma ék jih rayeuk. Nyan barakan. Jadi lôn peureulèe lôn peugöt video nyoe, sit lôn bi thèe bak ureueng droen, kadang tiba-tiba ka deuh Abusyik inoe di Aceh. Bèk teukeujot ureueng droen, memang jih ineuk woe peugah, ineuk saweue gampông, tingak u gampông. Jadi siapa pun teuk nyang meurumpok, han jeuet ganggu-ganggu jih. Meunyoe taganggu jih, siôn bulèe jih diroh, troh teuntra Kanada keunoe, yak poh geutanyoe ataupun yak drop geutanyoe nyang ganggu jih. Nyan meunyoe neupatéh ureueng droen. Meunyoe lôn, han lôn teumeung patéh. Meunyoe na boh jih mawöt, boh lôn mawöt, meunyoe meurumpok, roh lôn peugah haba bacut tèk. Ha, kadang-kadang awai meurumpok ngon anggota FBI, ya, lagèe nyan laju. Anggota FBI seluruh Indonesia na. Di Medan na, di Jakarta na, dan di seluruh Indonesia. Pokok jiteumé bak bandara ataupun jiteumé apa laén enteuk. Enteuk lah takalon, tanyoe tapreh informasi mantong. Peue jadeh iwoe, peue hana jadeh iwoe. Ha, nyoe nyang peureulèe lôn bi thèe bak ureueng droen. Nyoe teungoh jipeusaho péng grik, teungoh jipeusaho péng grik, bacut-bacut sapat. Hasil nyang ibayeue lé YouTube, ibayeue lé Facebook untuk jipeusaho keu tiket ngon iwoe. Nyan ban. Seubeutôi jih Abusyik nyan kon makhluk nyang mengerikan, kon maop jih, hana sapeue pih. Ya. Cuma ka peujeuhom-peujeuhom. Karena jih ureueng gasien, gasien ileumèe, gasien akhlak dan gasien segala-galanya. Ureueng nyang ikot jih mungkin fakir. Pengikut Abusyik ka jeuet boh fakir. Fakir ileumèe, jadi, dan fakir pengetahuan. Mandum-mandum, fakir akidah. Dumpeue kabeh fakir nyang pengikut jih. Sabab bos jih, pimpinan jih gasien. Berarti, ya, pengikut nyan ka teuntèe fakir. Na pengikut lôn kalon bak Facebook, bak komentar-komentar. Jih kalon lôn semakin jipeugöt-peugöt droe miseue jih. Pakai kacamata itam lam kama malam-malam, isôk bak jaket, igeureutak ureueng pakai topi. Lôn kalon meutamah hi peulawak, hi keunan peulawak bak ketoprak humor, ya. Keunan salah sidroe nyang ubit, ya. Si phon nan, ya. Si gagap, ya. Nyang gagap, ya, han duek phon awak Jawa. Hi Jawa jih. Ya, bak jih hana puyoe ureueng droeneuh. Nyang igeureutak-geureutak nyan ka bèk lôn kupas mandum lé lôn, ka lheueh lôn jaweueb mandum melalui video-video Imran Pasè, secara langsung Facebook Imran Samudra Pasai maupun melalui channel YouTube lôn tuan. Ka lheueh lôn jaweueb mandum. Jadi bèk yo neuh. Meunyoe memang jih na aneuk buah, lôn lé jak poh. Meunyoe memang jih na aneuk buah, u rumoh lôn lé troh. Hana, berarti cuma èe jih sagai lam rayeuk, ôk jih lam rayeuk, nyan ôk iba gampông, kon ôk Kanada. Ôk dari gampông, iba Malaya, Malaya meurumpok suaka politik refuji dengan darah bangsa Aceh, iba lah u Malaya, iba lah u Kanada ôk nyan, karena ureueng hantom eu sapeue gampông, troh keudeh ka keu lagèe nyan laju. Nyan barakan. Jadi, semoga ureueng droeneuh beuseuhat bandum. Ka jeuet inoe mantong lôn peugöt video, video bangai nyoe, keu si gam bangai nyan, keu Abusyik fakir miskin nyan, fakir ileumèe, fakir dumpeue, dan fakir pengetahuan agama dumpeue fakir, hana dumpeue sapeue. Hana gurèe, gurèe pih hana. Ha, ban. Jadi, bèk panyang that lé lôn mukadimah, semoga lôn bi thèe bak ureueng droen mantong, supaya beuhati-hati nyan iwoe jih. Nyan barakan. Selamat menjalankan ibadah puasa di penghujung Ramadan. Semoga geutanyoe beusabe sehat, beusehat sabe dalam lindungan Allah sampai meurumpok nibak uroe kemenangan, yaitu uroe raya Idul Fitri 1441 Hijriah. Terima kasih keu ureueng droen nyang ka nonton video nyoe, walaupun video bangai lôn peugöt khusus keu Abusyik ureueng fakir miskin nyan. Tapi enteuk akan tapeugöt video nyang berkelas saboh, lôn sapa ureueng droen mandum. Video nyoe hana payah neu-subscribe, neuabaikan mantong jih hana masalah. Nyoe khusus video keu Abusyik ureueng fakir miskin, fakir ileumèe dan hana muphom sapeue. Ha, kaseb keunoe bak ulôn tuan, saleuem keu ureueng droen mandum. Lapai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.